Nar gar mé mó carhata le scissor. Oh. An cuimhne is luútha bhfuil agam ó Gaelscoil Chuilinn nuair atá Mháam agus Michelle ag caint agus méidir san sin is tríle Lego. An cuimhne is luútha ó bhfuil agam ná nuair rinne muid eoga iní an bheoga. An cuimhne is luútha a bhí agam i Gaelscoil an Chuilinn ná nuair a tosaigh mé scóil. An cuimhne is luútha atá agam i Gaelscoil an Chuilinn ná ar céad túir scóla é Park Tato. An rud go cuimh bhé ná faoi Gaelscoil an Chuilinn ná má céad lán seo nar bhí má bháthair agus má athair a glas Slán lo. An cuimhne is luútha atá agam ag spéir iPad agus B-box. Cuimhne is luúthar a bagam isteach na scóil seo ná raibhnú méid isteach na príomhfabs. Tosaigh sé chur sneachta agus rinne muid líthróidí sneachta agus caithmuid ag chéile. An cuimhne is luútha atá agam ná nuair raibh sé maestro nuair raibh ar ortaí. This is like where the party food's going to be in the Beelon because the dinner's going to be first, then the little kids' birthday. An bhd is fearlumm fi Gaelscoil an Chuilinn an CLG. Rud is fearlumm faoi Gaelscoil an Chuilinn an atmosphere. Ceim an rud is fear a Gaelscoil an Chuilinn a daoine go leir. An rud is fearlumm faoi Gaelscoil an Chuilinn ná an sport. An rud is fearlumm faoi Gaelscoil an Chuilinn ná an agam. An rud is fearlumm faoi Gaelscoil an Chuilinn an na háisin ar fád atágann. An rud is fear faoi Gaelscoil an Chuilinn ná na leonnta sport. An rud is fearlumm faoi Gaelscoil an Chuilinn ná na háisin na sport. An cuimhne is scrambre a raibh agam nar bhí muid níos óga ná nar bheoh códaí amsús luch agus rith sé timpeall leis agus fuair sé driblóid le na mútóirí go léir. Má cuimhne is scrambre ó Gaelscoil an Chuilinn ná nuair fór AJ agus hana pósta. Má cuimhne is scrambre ó Gaelscoil an Chuilinn ná nuair fór hana agus AJ pósta. An óir go fórmis agus hana fóstas an clós. Tá an cuimhne is scrambre ó agam ná an 18 ceann.
Rebecca, you roadtree. Mó cuimhnú scrambe Gaelscoil Chuilinn nó hiú mis films Cody M kayaking agus dog much na Cody M Ilan. An cuimhnú is fear agam ná I ranga sé an tuairscoil a ranga sé, dog dara agus féile mé ar Ilan nar thuúg mud kayaking. An cuimhne is scrambe atá agam nar a dúirt muintir Rebecca 18 instead of 8. An cuimhne is scrambre bhfuil agam nó nuair a léimiis agus Robbie isteach kayak a Marie agus hit na tro muid na isteach. An rud is scrambre fi Gaelscoil Chuilinn nar rit nóí is seach an rang nar fálam si for mé rug a hair staire. Mó cuimhne scrambre ó Gaelscoil Chuilinn ar an tuairscoile nar a hit Hannah, Robbie agus Anne-Marie san isce. An cuimhne is scrambre atá agam. Bhí mé a gléibh Tom Crean agus bhí sé ina gléibh. Bhí an focail gur bhhair léibh ná a bogan ach dúirt sé tóbarrón. Ceim bhí an rud is scrambre a tharla I Gaelscoil Chuilinn nuair a hit Robbie agus Anne-Marie agus Hannah isteach an isce ar sculptors. Ver ará agam nar tug mé seo ar cuat kisfer agus hit sé an rim agus buiste mé se srán agus fosig me seán a An cúis brod is mó tá agam ná nuair a bhí mé an captain den fern a buí an Lake Pella. Iver bei ofigo an acrosol nó ag bei ifa I Hybrasol. Nar ná rinne mé mo conar tú. An or go fuí mé an commórtas alína agus bhí am na dó chuig pork an croquig. Nar bu mé gweil go na seachtainna le Leo Varadkar. Oh, nar bhí na buclí agus na cholíní go léir an GAA. An díomhríomh agus fáilte go nuach artaí is Mission Max. Is Miss Alton. Seo é an aimseir le Hannah. Tá an aimseir iú fásta, tá sé churbáistí agus tá sturmig teach, so ná taobh mu ag gur anchor. Darmid to Cameron, Shay Quega, to Galcan, Hande Quega. Díomh gatainna conas atá sin. Tá mbeidh seo in Ollscoil Villanova in Philadelphia. Tá mbeidh cuint an Patnavos sna Stát Aontaithe. Á mór díomh go léir ag an oíche céimhnú. Gur míle mágad múntóir Edwina, múntóir Fergus agus gachtainna I Gaelscoil Chuilinn. Feicfí mé sibh go luath, Slán agus grá.
múntóirí ionach agus mo cóirde go léir. mé weim faoi me cóirde go léir. A raibh mé weim na múntóirí go léir. A raibh mé weim mo cóirde. A roí mé weim gachhar ó Gaelscoil an Chuilinn. Tá gachhar ionach ar fad. A roí mé weim na múntóirí go léir. A raibh weim na múntóirí go léir. Roí mé weim na cóirde agus na múntóirí. A raibh mé weim mo cóirde. A roí mé weim mo cóirde go léir. A roí mé weim an spríir fádtá agan ag Gaelscoil an Chuilinn. A roí mé weim na tuairiscil ionach na múntóirí das agus mo cóirde go léir. A roí mé weim na múntóirí na páistí agus an fergan of das. A roí mé weim na múntóirí das go léir. A roí mé weim mo cóirde go léir.